Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Julia, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Saan na kaya't dagiti dadakkel ko ti boyfriend ko? Agingga nga adda napasamak ket nakaamirisak. Agpay sugayam ti kuna, dagiti dadakkel ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Julia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anaywam day jay aglen, sika, Julia. Ibagbaga ko na. Jack kayat nga iso ti pakiasawaam. Tatang, apay asaan nyo ang maawatan? Nga iso ti lalaki nga ay ayatak. Anya ayat ti kinayat mo iti day jay alalaki. Kasla adek. Anyamat daytan nga ibagbagayo ka ni Glenn. Nasingpet ni Glenn, tatang. Nasingpet nga ibagbagam. Anya ti trabaho na. Tambay. Ay, saan nantupay ang matulungan dagiti naganak na ijay talaw na. Tumultulong mat Tumulaw no kay kayat na. No saan nga ibaon dagiti naganak na. Saan mat nga agkunay. Kasanon ti biyagyaw no kas jay alalaki ti maasawam. Basta, iso ti kayat ko, tatang. Ay, di mo ipilit ti kayat mau. Ubing kapay, iso di mo pa'y makita ti pagsayatam kan pagdaksam. Iso nga isursuro ka. Iso nga ro ti ipit-pitik ti pusok, tatang. Saan nyo kumamot a pakibiyangan ti may papan iti kayat ko alalaki? Anya nga ti gunggunami ang naganak. No di mi kitaan ti pagsayaatam. No sanda ka kaya't dagiti dadakkel mo, di agdaritan? Anya? Ay, saan ko matakayat Agad adalak pa'y laeng. Kan, sa dino kumangay ti papananta. Kumpurmin basta umadayutan dito eh. Awan mo trabahom. Kasano nga ti panagbiag tano kasta. Kan kasano ka maituloy ti panagadal ko. Di ipamuspusan ta. Nagbiro ka kiti trabaho. Mapantay jay bagyo. Adama mo kijay. Agpatulong ang agbirok iti trabaho. Dito'y kanang agbirok iti trabahom. Siguro, naadan trabahom. Kaya't dakamutan datatang kananang ko. Nupod no ngay ayatan nak. Sumurot ka nga rod kanyak. Pangaasim, Glenn. Saan na kumamot apilitan? Diyak kaya't apanawan datatang kananang. Kan may sa, agad adalak pa'y laeng. Kan anya dagiti madamdamag ko. Ada kayo kadagiti babarkadam ti maatap nga agtaktakaw diti baryo tayo. Anya? Uray sika akaayan ayat ko? Patsyam ida? Pamabasol dalang dayta. Awan ebidensyada. Panagkunam ka di. Maramit ko ti agtakaw? Isungarot nga agdamdamag Saan ka ko mga agar-aramid iti ad-adda saan apangayatan dagiti dadakkel ko ken ka. Saan mo ka di ipay nga ambot ti agwarwaras adamag? Anya dayta nanang. Daglen, kandagiti barkada na ti maatap nga agtaktakaw diti baryo tayo. Ay, suspect dalang mat dayta Awan mat maipakita da nga ebidensya Ay, talaga nga isakit mo, day di lalaki. Anak ko, usaram kumamot day tautak mo. Saan laeng aday tapusom ti paganandaram? Nanang, awan pamanaknak da kadagiti ipapabasol da ka ni Glenn. Iso apangasiyo. Saan kumamot adda kasunay ti pagkitkitaan nyo ka ni Glenn? Ay, jak mo, noan niya timpakpakan kan kaday di lalaki. Awan trabaho na. Sadot, agtatakaw, kan kaslaglang lang nga adik, ngam kayat mo kitden. Sobra matikas ta pa nagsasauyo ka ni Glenn, nanang. Katagpay sumat. Anyaya ti kinayat mo kan kuana. Gapo tada itsura na ay ayo kan kuana. Basta nasingpat ni Glenn, nanang. Aging ka nga awan ebidensya kadagit ipagpabasol da. Ay, sa anak amamati. Sa kanto lang arod mamate, inton nakakulungan. Umayak man na nagpasyar, Julia. Saan ka di nga imbagak kan?
Adan ka ayan-ayat ko. Iso asar dengan nako man apaspasyaran. Aging gaasan kayo pa'y ang nagkasar kan ni Glenn. Sa anak amaawanan itinamnama. Iso adi na kumamot paritan amang pasyarkan ka. Sikati makam mo. Ngam ibagakon kan ka. Awan namnamaam kanyak. Adan ka ayan-ayat ko. Kat awan planok amang isina kan kwa na. Uray saan akayat dagiti dadakkel ko. Tasikati kayat da. Kitkitaan dala ang ti pagsaya atam. Anyangin ti masakbayam kan kwa na. Iso nga agpanunot ka kuma. Basta ni Glenn ti ay-ayatak. Period. Ano kasta, awisan ka man nga ron ngagpasyar? Diyak kayat. Ang mga numaamuan ni Glenn kat kaungat na. Awan mo't mading aramidan ta. Agpasyar talaang mat. Di ka man dagol litunay. No kuna ka diyak kayat. Diyak kayat! Ay, unay kan, anak ko. Awisan na kalangarudan ni Philip ngagpasyar. Di mo kit din kayat. Apay, impasyar na kanday jay aglain. Saan pa'y? Gapaw tawan kwarta na. Ay, agdip-dipinder lang kadagiti taktakawon na. Tasaan mat ngamin nga agtrabahaw. Awan pa managnak adaglen ti agtaktakaw tatang. Iso asaan kumamot akasta ti panagsasauyo. Adan tulat tapan nakatiliw day jay ataaw. Saan nga agnanayaw ti dakas nga aramid na. Ibagak man na tatang. Awan dakas nga aramid ti kaayan-ayat ko. Kasano ang masiguradaw nga awan dakas nga aramid na. Gapot at dinamag ko kankwana. Kat kunanamot nga awan dakas nga aramid na. Halangan mat ngamin nga aminin na kan ka, nga damading aramid na. Ay na, anak ko, agad-adal ka. Nga mapay nga awan masiputam kadagiti mading aramay, ti kaayan ayat mao. Sa dinaw, ti panunot mao. Isardang yung aminan ti madingar aramidin nyo kadagiti barkadam. Da kayon ti pagsasaritaan ti intero a barangay. Ad-adda na saan da kaakayat da tatang kananang no kasta. Awan ti madingar aramidan mi kunakmat kan ka. Kan uray sandak akayat dananang kan tatang mo. Tinapateg, ay ayaten nak. Kat di ka mamati ka nagiti bagbaga ti tao. Agpayso ka di nga awan pa kainaigam iti agwarwaras adamag. Awan ko naklangarudan. Patyan nak kuma. Nupod numat lang ay ayaten nak. Ay ayaten ka unay, Glenn. Iso apa nga asim. Liklikam ko mga minan dagiti barkadam. Isardang mo ti aginom. Nupod no nga ay ayaten nak. Okay. Sige. Ikarigata kaliklikan dagiti barkadak. Tapno awan mo't may bagam kanyak. Agyaman ak unay no kasta, Glenn. Nagranatamat gayam nga umay aglabad iti karayan, Julian. Uwan nga rod. Kat nasayaat mo't tapno ada ka sarasarita. Gayam. Iti panagkunam, agpaiso dagiti agwarwaras adamag may papan iti kaayan-ayat mo. At saka mo, ngam no damagakmat ka ni Glenn. Kunana matasaan apod no. Belia, anyat panagkunam, pudno nga ta? Diyaka mo. Ngam awan mat ngamin trabaho da ngagbabarkada. Ngam adamot lat igatang da iti arak nga inumanda. Kasla di kalding ni mang kanuran na pukaw. Isuda man ti pagpabasulan da. Isuda laang kano ti makaiturod ngagtakaw. Madisdis maya akmat da no nga minsan. Kana, pulos asaan akayat datatang kananang ni Glenn. Kanayon dak adis mayaan. Ubing kapaymat ngamin. Inton agadal kan iti kolehiyo. Malipatam tumatlaang. Adun to ti maam-amom anasaysaya at ngam ni Glenn. Nay, adda kayo matgayam dito ikarayan nga aglablaba. Juan, umay ka kadiag padigos itinuang mo? Juan, nagdagaan namin ti panawan. Iso nga umay ko man painuman, kan padigosan tinwang ko. Kumusta ka, Julia? Kas makita mo, nakasaysaya ata, kan nakaradkadak pailaang. Numalpas ka nga aglaba. Siyak ton ti mangawit. Sana all. Adda mangawit ka dagiti linabaan na. Uray dagiti linabaam, Delia.
Awit agtumat. Nulakit dito manugot ni Julia, asyak ti mangawit kadagiti linabaan nyo. Oh, anya Pilador Orayaw. Uwin ko nangon Nagrigat nga tati agsusuon iti linabaan. Sika talaga. Sige man laangan. Nadamag kong arman na kadadya, Philip. Saan nakadingaam mo akayan ayat kan? Amo na, taibagbagakan ko na. Gan imbagak nga awan naman na kanyak. Nga magpilit latta. Gapo siguro. Tamo na nga iso ti kayat dagiti dadakkel mo aparangan ka. Siguro Katsika, ang mga ano kayat mo matadya, Philip? Saan? Tasikati ay ayatat. Siguradum lang, Julia. Diyak kayat ti malakloko. Makapatayak no at da mga agaw ka. Anya ka din dayta nga ibagbagan. Maiturad mo nga ramidan dayta? Apay ka din na saan? Iso asaan nga agkam-kam maliday dia a Philip ang mga agaw ka. Mabutbuto nga kun kan kagapo ka na kita nga ibagbagan. Agkari ka asaklaeng ti ayatem, Julia. Juan, ikarik. Ikarik, Glenn. Mabalin ka din nga umay kapasyaran inton rabi, Julia. Agpakpakaan si akan ka nga istardeng mo kuman ti agaram kanyak. Agong ungutan ti kaayan ayat ko gapukan ka. Kasta ka di. Ngam, saan kayo pa mat nga agasawa? Apay ko mga agungat. Pangasim. Agipang pangtangamin. Mabutengag. Ang mga nupaysun na ti pangtana. Anya, maaramid na ti agipanta. Kasta ti kayat mo akayan ayat. Agpanunot ka kumamat, Julia. Sinaamon, sakbay amala daw ti amin. Agbabawi kan tulaeng, nukas di atao ti pakiasawaam. Ala, aday padamag ko kan ka. Amom ka di nga aday di pagbaludan ni Glenn. Apay nga dayjay, anya ti basol na. Nagiinom damanin akadagi ti barkada na idirabi Addan sa saan da nagkikinaawatan. Nagguguluda. Kat binagsul ni Glenn ti may sa abarkada na. Kat aday di ospital nga ngangabit. Anya nga mi ti rason na naguguloda. Daka mo Ngam ti rason ni Glenn, self-defense laang mat. Tabagsulin ka no ngamin ti barkada na. Takas girlfriend ti barkada na ti sinulot na. Kayat mo asawan. Wen, inaram na ti kaayan ayat ti barkada na. Idinto ta adda ka lang arudin akayan ayat na. Ti awanan pa in alalaki. Isaksakit ko akanayon. Ngam kasto'y lagayan ti aramidan na. Anya ngay. Kayat mo ka di pa ilaang dahi akayan ayat mo. Ako nam anasingpet. Saanan, Belia? Mapanak to iji pagbaludan. Katwaswasak ti ayan ayat mi. Pangasim, Julia. Saan ka makiwin na swas kanyak? Makarwarak madlang dito pagbaludan. Ilaban mi iti korte ti kasok. Isuti mo na anang dangran kanyak? Iti anya arason, asaksakan na ka. Gapo ta inagaw mo ti kaayan ayat na. Adda kaayan ayat mo. Ngam aga-agaw ka, iti kaayan ayat ti sabali. Kuma, nakiwin naswas ka pa'y nga umuna kanyak. Sana ka makiwin na swaskan ka. Gaputa sikat ti kaayan ayat ko. Pinagay-ayamak lang day diya babae. Madlaw ko ngamin akursunada nak. Panagkunam ka di. Kat mabalin kumat nga irason day ta, kadagiti dadakkel ko. Pasensyakan. Nga maaddaak dito'y. Tapno lipasa kunti ayan ayat ta. Pangasim, Julia. Saan kumamata kasta? Diyak kabala na mapukaw ka kanyak. Sikat ibiyag ko. Pangasim. Urayan na kamakarwar dito'y pagbaludan. Si kamat lang tinagaramid iti rason. Tapno sinaan kan. Idi ko mapay lang arumbang anakisinaakan ka. Ngam gaputa ay ayatan ka. Sa anak adim ngagkadagiti dadakkel ko. Ngam ita, nakadesisyon akon. Waswasan tan ti ayan ayat ta. Katsapay ko matag sing-singpot kan dito'y pagbaludan, Glenn. Di mo ad-daan, adadaulan ti biyag mo.
Agad adala kon iti kolehyo, Mr. Lonely, ngem awan pa'y nobyok. Aging ita, agar-aram pa'y laeng kanyak ni Philip, kat planok asungbatan, numakalpasa kon iti panagadal ko. Tuy pagayam mo, Julia. Agyaman ak pagayam Julia, iti daytoy apakasaritaam. Timakonak, awan mat siguro ti dakes na, no dumngeg tayo kadagiti naganak tayo. Tadagiti naganak tayo, ti mangiwanwan kada tayo, nga anak da. Awan mat siguro tinaganak, amang irubo iti anak na, iti pagdaksan na. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailingad iti naga na Julia, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.